Christian. Bonjour Saïd. Bonjour. La vie est belle quand on prépare un match de Coupe d'Europe et puis que l'on joue, que l'on a des stats qui gonflent, tout semble sourire en ce moment. Ouais, en ce moment tout se passe bien. On a eu un moment dur au début de saison. Là, tout se passe bien. Il y a une équipe qui tourne. Le coach fait jouer tout le monde. Et tout le monde répond présent. Donc, ouais, on est bien. Et l'Europe, ça donne toujours envie. Merhaba, hayat güzel, yüzlerde gülümseme var, sahalar dolu, güzel bir başlangıç, güzel günler kulüp içerisinde. Evet, her halükarda sezonun başında ilk başta zor olsa da şimdi çok güzel her şey. Koçumuz da herkesi oynatıyor. Avrupa Ligi'nde de oynuyor olmak elbette çok gurur verici, çok güzel. Edouard. Bonjour. Bonjour. Comment tu as traversé un petit peu ça dans les entraînements? Au début, ça fait mal. Ça fait mal parce que ça fait mal, mais pour moi, il n'y a que le terrain qui. Il n'y a que le travail et le terrain qui répondent. En fait, j'aime pas parler, j'aime pas. Je sais que c'était dur, mais j'essaye de rester focus sur moi-même et de pas lâcher et d'essayer de répondre sur le terrain. Après, il y a des moments durs comme ça et tu vois, il n'y a pas de cadeau hein, dans le foot. Donc, je le prends bien. Enfin, bien, c'est un grand mot, mais j'essaye de rester positif. C'est le plus important. Başlangıçta bir göründün, sonra radardan uzaklaştın gibi görmedik. Bir görünüp sonra oyunlarda olmamak, bu süreci nasıl yönetiyorsun, kafanda nasıl hazmediyorsun? Tabii ki başta insan üzülüyor ama normalde saha benim için önemli olan ve çalışmak benim için önemli olan. Ancak onları yaptığım zaman karşılığını aldığımı düşünüyorum. Bu şeyler hakkında çok konuşmayı sevmiyorum. Başlangıçta zordu tabii oynamamak ama ben kendime odaklanmayı tercih ettim. Elbette futbolda her zaman zor anlar oluyor, kolay değil. Ama her zaman için pozitif kalmayı tercih ediyorum ve seviyorum. Cette concurrence, ça me tire vers le haut. Et tant mieux. Après, c'est le terrain. Hein. On peut parler jusqu'à demain, statut, pas de statut, mais quand tu réponds sur le terrain, c'est le plus important. Et ça fait du bien. Déjà, à l'entraînement, il y a une intensité. Donc tout le monde se donne à fond et c'est très bien, il faut continuer sur cette lancée. Donc. Et quand tu es un grand club et tu es ambitieux et tu as des objectifs, tu dois avoir un groupe comme ça. Et je trouve qu'à chaque poste, les postes sont doublés, triplés presque. Donc il faut continuer sur ça et travailler et garder cette bon état d'esprit que tout le monde a. Tabii ki rekabet ortamları, takım içinde de rekabet ortamlarının bazen kişiyi daha hırslandırdığını ve ileriye ittiğini söylüyordu takım arkadaşlarınız. Siz ne düşünüyorsunuz? Elbette önemli bir sahada önemli olan benim için kendini göstermektir. Antrenmanlarda bunu yoğun olarak yaşıyoruz. İyi bir kulüpteyiz. Eğer hırslı da olunca, hedeflerinizde varsa, konumlarda farklı kişiler olsa bile, o pozisyon değiştirecek durumda olsanız bile sahada kendinizi gösterdiğinizde önemli olanı yapmış oluyorsunuz. Franchement, je pense qu'il n'y a rien qui a changé. C'est juste quand tu es dans une mauvaise passe et on a su redresser la situation parce que voilà, il y a des moments comme ça, c'est dur dans le football, mais ça a duré 2-3 matchs et on se remet au travail et maintenant ça se passe très bien, il faut continuer sur cette lancée. Başlangıçta daha kolektifti oyunlarda, sonra bir takım değişiklikler oldu. Nedir tam olarak değişen? Evet, başlangıçta kötü başlangıç yapmış olabiliriz ama sonra önemli olan ayağa kalkmaktır. 2-3 ay belki zorluk oldu ama sonrasında her şey yolunda gidiyor. On prolonge avec. J'ai aucune idée. Là, j'essaie de me rappeler des matchs, mais non, ouais, non, peut-être il y a plus d'intensité maintenant. Il y a plus de, ouais, ça travaille en groupe, ça travaille une équipe. Il y a tout le monde qui presse, il y a tout le monde qui monte, donc parce que ça dépend, c'est quoi un pressing, s'il y a qu'un joueur qui va. C'est pas. Mais là, maintenant, ouais, il y a une équipe qui se dégage, il y a un truc qui s'est créé. Et tout le monde qui joue vers l'avant, de l'avant, pardon.
Sezonun başında Lacazette hücum alanında özellikle pres yapma konusunda kendi görüşlerini açıklamıştı. Daha fazla presten söz ediyordu. Aynı görüşleri paylaşıyor musun? Hala aynı fikirde misin? Bilmiyorum. Daha doğrusu daha önce oynadığımız maçları düşünüyorum nasıl cevap vermem gerektiği konusunda. Önemli olan grup içerisinde çalışmak, ekip olarak çalışmak. Yani pres derken tam olarak neyi de kastettiğimize bakar, hangi maçta olduğumuza da bakar. Neticede ekip olarak ileriye doğru gitmeyi düşünüyoruz. Önemli olan da bu. On n'en parle pas souvent, mais quand tu entends l'OL, tu sais que c'est l'Europe. L'OL, c'est un club qui est fait pour jouer l'Europe. C'est un grand club. Donc, ouais, c'est une saveur particulière. Mais après, là, j'ai pas connu l'OL stade plein. Parce que ça fait 2 matchs, c'est pas plein, donc on a besoin de tout le monde. Mais tu sens que c'est un club, c'est l'Europe. Olimpik Lyonnais dediğimiz zaman Avrupa'da en çok maç oynayan takım aklımıza geliyor Fransa'da. Bu tabii ki takımın oyuncuları için de son derece çekici, cazibesi olan bir durum. Böyle bir fikre insan nasıl hazırlanıyor? Hep sürekli aranızda konuşulan bir şey mi? Hayır, çok konuşmayız. Evet, Olimpik Lyonnais dediğimiz zaman Avrupa'da oynamak için var olan bir takım diyebiliriz. Belki son zamanlarda statları full dolu görmediysek, herkese de ihtiyacımız olsa da evet, Avrupa anlamına da geliyor takımımız. Non, j'ai eu des infos juste là, il n'y a pas longtemps, enfin tout à l'heure. Mais non, j'ai pas suivi cette histoire, on n'en parle pas. Enfin, j'en ai pas entendu parler. Ça change parce qu'on n'a pas nos supporters avec nous. Mais on l'a fait, on l'a fait contre l'Olympiakos et on a gagné. Donc, derrière leur télé, ils vont nous supporter et ils vont nous donner encore plus de force. Dolu olmayan statlardan söz ettin demin. Yarın da 2017'deki olaylardan dolayı yine stat tam dolu olmayacak. Bunu kendi aranızda konuşuyor musunuz? Hayır, konuşmuyoruz. Dolayı zaten çok da bir şey değiştirmeyecek. Dolu olmayacağı konusu, evet, destek daha az olabilir seyirci az olduğu zaman. Ama Olympiakos'a karşı da yine az seyirciyle oynadık ve kazandık maçı. Televizyonların ekranlarında bizi destekleyeceklerinden eminiz. C'est un joueur incroyable. C'est un jeune joueur déjà qui est incroyable, respectueux et super talentueux. Donc ça fait plaisir de le voir exploser, montrer toutes ses qualités. Moi, je parle beaucoup, je parle souvent. Donc je l'encourage. C'est un jeune, il est incroyable, mais dans tous les aspects. Sezon başında Malik Fofana hakkında ki görüşlerin nedir? Çok yetenekli bir oyuncu, genç. Çok beraber konuşuyoruz. Kaliteleri olan, artıları olan bir kişi. Onu böyle sahada bütün yeteneklerini gösterdiğini görmek çok güzel. C'est quand même, c'est quand même un grand club, qui est pas mal. Ils sont deuxième, je crois. Donc, ça veut dire que c'est une très bonne équipe. Donc bien sûr, c'est un gros match. C'est un gros match et faut savoir répondre présent dans les gros matchs. Après, chaque match, c'est un gros match, hein, parce que c'est jamais facile, hein, le haut niveau. Büyük maçlar oynadınız. Şimdi de Beşiktaş'ta oynayacaksınız. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl hazırlandınız? Beşiktaş liginde 2. sırada olan çok büyük bir takım. Dolayısıyla büyük maçlardan sonra büyük maçlar oynamaya devam ederiz. Bunun da iyi bir ve güzel bir maç olacağını düşünüyorum.